Give me the green light. Give me just one night. I'm ready to go right now. I'm ready to go right now. Checking your smile, working your back like it's going out of style. Shake just a little bit faster, shake just a little now, girl. I'm dying to meet you, so let's mess around. Got an obsession with us getting down. Come just a little bit closer, I just need permission, so give me the green light, give me just one. Está no ar do programa da tarde comigo, Luísa Borges, da sua TV Mix. Olha o que separei pra você. Chegar aqui quentinha é a contratação do Botafogo pelo Pô, não pode rir, gente. Caraca. Muito obrigada pela sua audiência e a gente se vê amanhã. Tchau.